Okay, so you buinte seo bechear go meachmuid ar fadan an TNAL agus SNAL agus tá formula an le sinál as tá tit an logbook so ní chaisiad bheith an deaghlán bheir. Ach chéad eile bhéis ar an dúna na amt cuirtar an cheist ar an TNAL na nach chu tucaí rúnach SN. Agus cho sin ní leon tá bailchan le dúnach ní sé seo scríomh síos na logbook so caisbáil deaghlán bheir. Ca just fisbag ar an chialta leis I suppose. So mar hápla má irtar an tí cúga áil agus tá SN tucaí rún. Well, chachmuid gáardúna, chachmuid S a cúgáil as de chachmuid S a céiráil. So má chuoine muid céir é S a cúg really. So the S a cúg chum le, well, it's tí a hín, then móide tí a dó, móide tí a trí, móide tí a céir, móide tí a cúg. As then má chuoine muid céir S a céir, well, S a céir a gcuig chéna, it's tí a hín, móide tí a dó, móide tí a trí, móide tí a céir. Agus céad a hálacha mainach muid S a céir ó S a cúg? Well, just glánach nuair tá mar a chéile amach. So if we were going to minus S a céir ó S a cúg, well, glánach sé sin amach. Then glánach sé sin amach, agus é sin, agus é sin, agus é sin. So bheith mu just fácaí le tí a cúg. As tá ná an kind smuoineh seo úsáid le aon tí tá muid gcéará áilch fád tá SN. Agus an rial atá an ná so smuoine ar seo tá TN chum le SN lúide SN lúide hín. So mar hápla amach muid gcéará tí a dó áil wat sé sin chum le S a dó lúide S a hín. Okay? Now tóg sí sé sin chum scríbsteach nótia agus fólamas gur bus go mór buí timppla agus tá sé ble úsáid le cúpla ceangan an ceist na bheits muidirna níos stranaí. Alright, trú cínt gúra sa bhí sin. So, ó níos luachte, tá tí a dó chum le S a dó lúide seo. Aber gur dúrfar SN is chum le N ceir na móide dó en chum. Agus cá móide tí hín tí a dós tí a tíar. Now níl san cit a TN chum leis. So ní muid ná an ghaile agus a sníon amach. So an rud tá muid le dúna ná tá muid le first of all S a hín, S a dó agus S a tíar. Alright, as dúna me seo a tíb. So S a hín would be chum le, well, hín as tá muid just dúna onna dú seo so tá substitution in seachtsteach. So hín an áit N, so hín cearnathe is just hín, móide dófa hín is just dó, so hín móide dó is chum le C. Okay? Now, S a dó, a gcuig céna, dó náit N, so dó cearnathe is chum le céad, móide dófa dó is céad freisin, so tre sin just chum le 8. Agus then S at C would be chum le ríist C a náit N, so sin 9 móide sé will be cúideag an brón ar dúna sin dearg. Okay? Agus ná Thomas ná just a sin úsáid le tí le na tí hín tí a dós tí a tríar. So tá tí hín well tá tí hín á gúnaí just chum le S a hín bís ní tá eile le himime so tí hín chum le C. Now tí a dó well gúsáid S a hín. So tí a dó is chum le S a dó which is 8, lúide S a hín which is C. So be sé sin just chum le cúg. Agus then be tí a C chum le well a ríis mar chéile hána it's chum le S at C lúide S a dó. Tá S at C chum le cúideag, tá S a dó chum le 8, so then tá tí at C chum le 7. Alright? Agus so céann sé sin our sheikh is 3 cúg 7. As amach muid gur TN an amach a seobhach sé fairly siimplí. An ddífach na dó, seilchas muid le dó le C an just cá muid hín nach cho leis. So céann sé sin dó en móide hín.
So tá ná TN on amach má tá SN tuí rum. Alright?